Hi, moi Doctor Pung Longchar, moi Nikos Hospital la pediatrician ase, aro moi aji apni khan sob la samne te ekta COVID-19 aro bacha la related COVID-19 issues kunuba ekta duita kotha kobole mon jai kena etu video banai ase. Moi bhabi ase aro asha kuri ase apni khan sob ghor te bhal para bohi ase, lockdown te sob manu healthy ase, ghor te family thaka manu sob eku bimar problem nohoi na dukh paile bi bohi ase enia bhabi ase. To moikhan sob jani ase aro dikhi ase ki everyday moikhan la COVID-19 cases India te bi increase hoi ase. Etu ekla nohoi na, even moikhan la Nagaland te aro specially Dimapur aro Kohima te daily daily cases increase hoi ase aro manu bishi hospitalize hoi ase aro hospital te he serious hoi kena kunuba ICU punchi ase aro unfortunately manu bishi bi muria la khobor moikhan huni ase. To inia time te moikhan bacha khan, moi la patient khan aro tai la ama baba aro tai la guardian khan phone kore, nohoile bi bacha khan ke hospital te ane aro etu COVID related la symptoms loi kena ahe aro testing bi kore aro bishi wala positive bi olai ase. Aro etu ekla nohoi na phone opor te aro text hoile bi aro alag alag means para contact kurina bacha khan la kinika safe rakhibo, nohoile bi kinika tai khan ke COVID para bachabo aro kiba problem olai thaka toh COVID ase na nai, ena bishi hudi kena ahi ase. To enia la time te moi bhaba toh ekta eni chutu ekta video hoile bi aro moi nijor la Nagamese para banai kena manu khan ke share kurile olop etu para bi olop help kuribo pare ena bhabi kena moi etu la intention para etu video chutu ekta toh shoot kuri ase. So dangor manu khan la cases khan toh everyday increase increase jai ase aro etu nishina this time second wave la COVID la second wave te even bacha khan bi bishi positive ola toh bahar te bi hoi ase aro etia toh moikhan yate nijor la Nagaland te bi moikhan etia toh dikha start kuri ase. So etu reason toh main toh etu ase ki last time la COVID aro this time la COVID toh etu virus toh corona virus hoile bi olop change kurina olop this time khara wala hoise aro mutate kurina tinta charta alag alag strain ulai na etu para manu khan ke etu bimar toh olop juldi wala punchi jai aro alag alag manu bishi ke juldi juldi lagi jai aro etu ekla nohoi na lagia manu bi serious hoi jai ase. Aro etu ekla nohoi na moikhan bi nijor olop careless hoi kena etu casual hoi kena olop bhal hoi ase bhabi na last year la ending para start kurina moikhan olop social gatherings khan aro moikhan la COVID appropriate behaviors khan etu khan sob namani na berai thakia para etu moikhan la upor te bi bishi dangor galti hoise aro etu para moikhan sob etu bishi dukh pai ase. So etu nishina te moikhan sa toh bacha khan bi etu nishina bishi hoi kena ahe. Hoile bi bhal ekta khobor toh etia tak te toh bacha khan toh infection toh COVID toh lagi jaise koile bi almost 70% toh thakile bi eku symptom nathaki kena eku problem nohoi na bhal hoi jai aro COVID toh tai la body para khotom hoi jai. Hoile bi kunuba unfortunately 30% nishina te COVID toh infection hoi kena tai la sign symptom dikha toh moikhan bi dikhi ase aro kunuba khan bacha khan kunuba comorbid thake nohoile problem thakise koile toh kunuba toh serious hoi kena ICU tak punchia bi moikhan etu pai ase. Hoile bi koa nishina bacha khan toh iman etia tak te toh COVID-19 lagile bi dangor manu log compare kurise koile toh tahan la seriousness toh iman toh nadikha para moikhan bi etu para mon olop dangor kurina khushi para thaki ase. But main question tu etu ase ki etu bacha khan tu jodi COVID-19 enika spread hoi ase, ki ki hoi ase koile tu kina na bacha khan ke bachai kena rakhibo pare? To moikhan sob jane ki etia tak tu COVID-19 la against te nahobole nohoile bi etu COVID-19 nalagibole la tu etia tak tu dawai ekta bi nai. Aro vaccine tu ulai na hoi, dangor manu khan tu etia dia start kuri 18 years plus ki sob manu ke vaccine dibole start kurina etu program tu choli ase. Hoile bi unfortunately bacha khan ke tu etia tak vaccine dibole la tu approval hua nai. Hoi, studies khan tu bishi choli ase aro moikhan asha kuri ase ki jaldi etu studies te bhal result olai na even bacha khan ke bi etu dibole paribole la jaldi time ahi jabo aro enia kurina bacha khan ke bi vaccination dia start kurise koile tu etu COVID-19 para tahan bi bachi kena thakibo. But till then, moikhan bacha khan ke bi mask bhal para lagabo lage, social distancing maintain kuribo lage, aro like kinika kurina hand sanitize kuribo lage, hygiene maintain kuribo lage, etu khan sob bhal para hikabo lage. Kile mane bacha khan lo infection hua toh aji tak toh bishi wala studies aro bishi wala sai kena jaise koile toh bacha khan toh infection toh nijor la ghor manu, family members para lagi jai koise. Ama baba hobo pare ba eki lo tahan lo thakia caretaker khan para hi tahan etu COVID-19 infection toh lagi jai. So it is upon us, moikhan dangor manu khan la hi responsible hoi jai ki kun khan ghor te specially bacha khan thakia khan te moikhan bishi wala careful thakibo lage aro moikhan bishi hoshiar thakibo lage aro para tak bacha khan ke bahar te lui najabo lage, nohoile bi social distancing maintain kurina crowded place te najabo lage, manu khan kuntu jama kure tate najabo lage. Aro etu ekla nahoi na moikhan nijor bi bishi kam important nathakise koile toh moikhan nijor bi para tak etu enika nabirai bhal, etu koi ase. Aru etu ekla nahoi kena bacha khan tu, aru ekta kotha tu mask tu chotu bacha khan ke tu hoi, hath khan aru social distancing aru hand washing khan tu kobo pare, hoile bi mask lagabole eman easy nohoi, etu moikhan sob jane. Hoile bi 2 years and above khan ke tu takhan ke mask lagabole moikhan para hikabo lage, aru moikhan para bhal para sai kena takhan mask lagai ase na nai, etu hodai etu ekta moikhan mon te rakhi kena monitor kuribo lage. Aru mask tu bi thik size hobo lage aru thik fitting hobo lage, etu bi most important ase, khali lagai ekla para tu nohobo. Aru 2 sal la chotu bacha khan kuntu 2 years and below hoi, takhan ke tu etu mask tu nalagai dibo lage, kile mane mask tu lagai na saas lobole dikdari pai, nohole bi etu mask para takhan la mukh khan nak khan block kurina takhan dikdari paile takhan nijor kobo napare, aru etu takhan nijor kobo napare na dukh pa tu etu problem dangor hi hobo pare. Etu karne chotu bacha khan ke etu mask tu 2 years below khan ke lagabole la eman recommendation tu nokore. Aru bacha khan tu jodi COVID-19 lagi kena ase, COVID-19 tu takhan bimar hoi jaile tu dangor manu khan nishina hi takhan bi bishi bhag tu sordi, khasi aru bukhar te hoi, plus etu lot body pain, hath theng bikhai nohole bi gao bikha tu etu bishi thaki jai. Aru bukhar tu bi bishi high fever hoi kena start hobo pare. Aru etu ekla nahoi kena this time tu second wave te dikha tu etu bukhar, sordi, khasi tu nathakile bi khali pet bikha nohole bi pet ja aru vomiting khan kura, etu lui kena bi COVID-19 tu enia bacha khan ke hua bi moikhan dikhi ase aru huni ase. To etu karne bacha khan tu jodi enika signs symptoms aji koa nishina sordi, khasi, bukhar nohole pet set bikha la hoise koile tu moikhan etu enia la ajikali la etu hawa pani la time te tu etu COVID ase koina suspect kuribo. Specially ghor manu jodi kunuba ama baba kunuba COVID positive hoi ase, nohole bi ghor te kun khan bacha la osor te ahise, nohole bi ghor osor te kunuba khan bacha khan la osor contact bera khan COVID positive thakisile, then etu time te tu moikhan highly suspicious hobo lage aru etu bacha khan ke etu COVID ase bhabi kena next step tu ki lobo etu bhabibo lage. So next step tu hoi ki kotha testing karne. To testing tu kun khan bacha khan ke kuribo? Sob bacha khan kun khan bukhar enia age te sordi, khasi, bukhar ahi kena suspect kore, specially bukhar tu 3 din la bishi high fever jai ase, nanami jai, aru moikhan ghor te eni bukhar la dawai sawai di kena treatment kura time te nanami jai hoile tu etu time te tu bacha khan tu COVID testing kuribo lage. Aru kunuba family members osor te thaka ama baba nishina osor te thaka COVID positive hoise koile tu etu khan ke bi testing kuribo lage. Aru etu testing tu dangor manu nishina hi bacha khan ke bi same testing like RT-PCR nohole bi TrueNat nohole bi rapid antigen test, etu tinta charta test juntu khan moikhan yate commonly dangor manu khan te testing kore, same technique para bacha khan ke bi testing kuribo lage. To enika khan bacha khan tu infection hoi kena jodi testing positive olai, enika khan hoise koile tu bacha khan tu bi high risk te thakia khan tu, specially kun khan kidney problem nishina, nohole bi liver te problem hoi ase, heart la problem hoi ase, nohole bi kunuba immunocompromised te na komjor hoi na thake, cancer la problem hoi kena ase, nohole bi HIV infection nishina, aro age para problem dangor thaki kena dawai khai kena thaki ase, aro specially aro olop overweight bacha khan, kun khan weight olop bishi thake, obese bacha khan koi, etu khan thakia khan tu dangor manu khan nishina, takhan bi etu COVID lagise koile tu serious hobole high risk ase. To enika thakia bacha khan tu ghor te specially dusra bacha khan ke bi etu bachai na rakhibo lage, hoile bi etu khan ke tu aro takhan ke over extra care kuribo lage, aro dangor manu khan takhan la osor te thaka khan guardian khan hi over extra carefully takhan ke monitor kuribo lage. To jodi bacha khan age koa nishina jodi mild symptoms khan olaise koile to ki kuribo lage? First to jodi COVID suspect mild symptom hoi ase aro ghor te enika ghor manu kunuba COVID positive olai na thakise koile to, etu first to bacha khan la related to doctor ke first consult kuribi, doctor nurse khan ke first consult kurina takhan para ki advice kuri etu follow kuribi. To usually what will happen is that ki takhan ke first testing kuribo aro sabo. Jodi COVID positive olaise koile to, then we'll have to see ki takhan la symptom tu kinika ase, bishi serious hoi kena ase, mild symptom ase, nohole bi moderate symptom thaki ase na kinika ase, etu immediately categorize kuribo. Aru juntu khan just mild symptom thake, ki COVID to positive ase, hoile bi sordi kasi ase, olop gao bikhai ase, aru pet olop bikhai ase, enia khan koise koile etu mild symptom koi. Aru mild symptom khan ke tu moikhan etu khan ke home isolation kurina home treatment te bi recommend kure. To home treatment to apni khan la care doctor khan aru kun khan health care provider ase, takhan para apni khan ke advice kuribo. Hoile bi usually temperature to ghor te regular maintain kuribo lage, aru temperature to every 6 hours, 7 hours te majot te temperature to check kuri thakibo lage. Aru etu khan hoina jodi ghor te pulse oximeter thake, juntu para moikhan la body la oxygen level sai, because COVID tu moikhan sob jane ki etu COVID hoise koile tu lungs te affect kuribo pare, aro lungs pra oxygen moikhan body te dia tu etu pra komjor hua start kuribo pare. To etu pulse oximeter thakia la ghor te tu pulse oximeter tu bi temperature lo every 6 hours te monitoring kuribo lage. Aro etu lo bukhar khan, body pain karne tu paracetamol syrup hoile bi, tablet hoile bi, bacha khan la age hisab te etu pra treatment kore. Aro etu lo bacha khan la kha lua tu, specially liquid intake tu na bhal pra kiba kuribo lage, liquid intake, pani bishi khabo lage, aro pani ekla nohoi kena soup khan hoile bi, like natural vegetable soup, aro eni like chicken soup, aro non-veg soup khan bi dibo pare. Etu lo coconut, tender coconut water, etu khan na, from any way, you have to increase our liquid intake to give increased liquid to your children. Etu ke aro kha lua te bi, like, bacha khan usually ghor te bohi ase, problem ase koina kha lua komti ase koina moikhan chocolates khan, junk food, oily food khan etu khan tahan ke offer kuribo. But para tak etu khan nadibo lage, because etu khan healthy food nohoi, aro enika bimar time te tu moikhan health tu eni bi weak thake time te unhealthy food kurina aro dusra problem olabole aro more komjor hobole chance ase. Etu karne high protein diet, mas, mangso, anda khan, aro liquid diet, aro vegetables, fruits tu healthy diet hisab te encourage kuribo lage. Etu lo sat sat vitamin C, vitamin D, aro multivitamins khan, aro dusra zinc khan nishina, etu khan bi moikhan etu recommend kore kunuba doctor pra tu, aro etu dile bi etu pra immune system te help tu kuri de. But other than that, etu chari kena bhal pra humabo dibo lage, timing tu bhal rest kuribo lage, rati te bhal huma tu, sleep is one of the best immune booster. Body te moikhan bhal pra immune system boosting kuribo karne tu moikhan la thik time te humabo aro thik time te uthibo aro rati te disturbance nathaki na huma tu bi ekta important ase. So etu karne another thing, moikhan usually bacha khan ke entertain kuribo karne aro tahan ke engage rakhibo karne ajikali school najai, bahar activity nai kurina moikhan mobiles khan aro other etu devices khan, electronic devices khan cholabo de. Hoi, of course, recommendation tu iman tu bhal nai, hoile bi etia time te tu online classes khan chuli ase aro dusra khan eku enia tahan ke engage rakhibo nathake pra tahan ke etu tu bi olop tu liberally use kuribo di ase, but before sleep, at least 1-2 hours before sleep tu etu khan cholabo nadibi, because etu khan pra tahan la sleep cycle tu affect hoi jabo aro etu pra tahan la health dusra te bi problem hola start kuribo. Aro etu lo tahan lo aro bi ekta kotha tu exercise activities tu ghor te moikhan tahan la eni bohi kena TV ekla sabo nohoile bi mobile ekla sabo nohoile bi indoor games ekla khili thakia nohoi kena tahan ke physical activity tu 15-20 minutes every eni din te 15-20 minutes eni jumping, running nohoile bi dancing khan nishina alag alag activities khan moikhan including aro moikhan ama baba khan bi including moikhan etu tahan la etu activity tu kuribo pare. Aro din te eni morning te ekbar, afternoon te ekbar, aro sham te ekbar, ena hoina specially ghor osor te compound bhal nai aro apartment blocks te thake, tahan niche jabole napare, building block te kunuba COVID positive aro dusra family khan bi thakise koile tu aro home isolation te nijor bacha bi positive hoise koile rakhibo lagi jai. Etu time te ghor bhitor te etu olop creatively moikhan etu engage kuribo pare. To etu khan mild symptoms hoi kena nohoile bi COVID positive home isolation thaka la bacha khan karne koi ase. But enia home isolation te thaka hoile bi jodi apni la bacha tu serious wala hoi ase aro condition tu olop bhal wala nohoi kena jai ase koile tu kinika bujibo? Aro etu khan moikhan ki sai thakibo lage ki etu bia wala hoi ase koina mild symptom pra aro moderate severe hoi ase koina hua tu kinika bujibo lage koina tu moi panchta point nishina koi dibo, etu apni khan mon te rakhibi aro etu sai thakibo lage. First point tu jodi fever ahi thaka tu 3 din 4 din hoi ase, high fever thaki ase, dawai dile bi etu pra control nohoi kena eni same jai ase or worse hoi ase koile tu etu time te tu etu ekta danger sign ase aro etu immediately apni khan hospitals khan te lui jabo aro doctor khan ke consult kuribole la important ase. Second point hoi ki bacha tu jodi kha lua bhat chat khan bhal para nakhai, nohoile bi pani khan nakhabo koi, aro hoi bimar time te olop tu komti khabo, hoile bi age para aro bishi wala komti wala khai ase, aro ekdum kha lua refuse kuri thakile etu bi ekta danger sign ase. Aro second thing tu bacha tu tai la khela aro activity tu tai la normal activity lo olop komti wala hobo, but still over alchi hoi jai, humai thakibo mon ase, disturb kuribo mon nai, aro tai uthibole bi napari kena enia hoi jale bi, etu bi ekta serious problem ekta ase. Aro second thing tu tai khan jodi tai la saas lua tu dukh pa nishina hoi, tai saas lua tu ini olop speed tu increase hoi jai, nohoile bi tai saas lua time te kurina olop dukh pa wala etu lamba lamba saas loa start kure. Nohoile bi tai saas loa time te awaz olai kena hmm hmm kurina olop dukh pa nishina hoi. Enika la saas wala problem hoise koile etu bi ekta another fourth danger sign tu etu bi ekta hobo. Aro last te jodi ghor te oximeters thaki kena kun khan pulse oximeter pra body la oxygen saturation tu check kuri thake, to etu 95 la niche hoi jaise aro etu normal tu 95 la opor thakibo lage, to oximeter pra check kurina 95 la niche hoi jai ase, etu time te tu etu bi ekta danger sign ase. So etu age koa panchta points khan tu moikhan dikhise koile tu etu khan loi kena ghor te nabuhibi aro immediately apni khan hospital te loi jabo lage, apni khan la doctor khan aro nurses khan ke contact kurina next step ki lobo lage deri nakurina sabole lage. To enika ase. To aro ekta another condition tu jodi ghor te kunuba bacha, family te positive hoi jaise aro sob manu bi ajikali ekta positive hoisile ghor te thaka time te ekjon ekjon ke lagi kena jai na whole family bi bimar hoi jabi moikhan etia tu dikhi ase. So bacha tu jodi serious hoise koile tu of course hospital loi jabo, ama baba bi serious hoile hospital te jai jai. But in case ekta scenario moikhan etu commonly dikha aro problem face kura tu jodi ama baba khan tahan thaki ase aro jodi ama bi positive hoise aro bacha bi positive ase aro bacha tu bishi chutu ase, ama la breastfeeding kuri ase, ena kura time te ki kuribo lage? To jodi taijon bi positive ase koile tu ama aro bacha tu ekelog te thakibo lage aro ekelog thaki kena ama tu breastfeeding tu continue kuribo lage. But ekelog thakia time te bi mask bhal para lagabo lage aro hand hygiene khan tu bhal para maintain kuribo lage. Ama tu bishi serious para bimar hoise koile tu bacha tu positive hoile bi baba tu negative ase aro dusra ghor manu kunuba negative ase koile tu tahan para sabole olai jabo. To enika condition ase. Aro jodi next condition tu jodi ama tu positive ase aro bacha tu negative ase, etu time te ki kuribo? Etu time te tu jodi bacha khan tu olop dangor ase, like say like 10, 11 years hoise, tahan nijor ke khel kuribo pare, nijor ke take care kuribo pare ase koile tu ama tu isolate kuri rakhi kena bacha khan tu kun khan negative ase, guardian khan, baba hoile bi aro dusra manu khan kun khan negative ghor manu ase, tahan la opor te etu responsibility tu rakhi di kena etu continue ama tu isolation till tai la 10 days hoile bi 14 days hoile recommendation hisab para recovery nokura tak isolate kurina thakibo lage. Aro jodi enika situation ahi ke bacha ekla tu positive hoi jaise, ama baba aro ghor manu khan kun bi positive nai, enika time te tu bacha tu tai ekla rakhi kena tu naparibo. Etu karne bacha ke sa time te ama baba khan hoile bi kun khan ase para tak komti manu para sabo lage, sob manu milai na nasabo hoile bi etia ama tu para tu saboi lagibo, breastfeeding kuri ase koile tu, aro baba bi involve kurina sai ase koile tu, ama baba bi etu bhal para tahan personal protection gears like mask bhal para pindibo lage, face shield lagai kena, aro dusra jodi laga PPE bi lagabole parise koile tu lagai na bacha ke sabo pare. To of course etu moi short para koi dia ase, hoile bi tate ekta duita points tu etu important points ase, aro dusra points bi bishi moikhan cover kuribo pare. So etu khan usually these are the things that moi ajikali bishi questions commonly hudia la tu moi ekta duita questions kuri di ase. Aro etu para moi asha kuri ase ki apni khan bi olop tu knowledge pai ase aro etu para olop tu help kuribo. Aro age te aro bi moikhan jodi apni khan questions khan kunuba hudibo mon ase, questions khan kunuba janibo mon ase, doubt ase koile tu ini apni khan etu comment kuribo pare aro apni khan ini like moi khan ke contact kuribo pare. To comment kurise koile tu moikhan etu te reply kuribole try kuribo. Aro etu ekla nohoi na apni khan jodi kunuba notun points khan janibo mon ase aro kunuba notun topics te moikhan etu la opor te video banai dibo mon ase, enia moi ke jodi apni khan mon ase koile tu I'll be much happy to do it, obliged to it, so kindly comment. Aro apni khan sob etu video chutu ekta sai dia karne bishi khushi paise. You stay healthy, stay strong, aro apni khan sob bhal para etu COVID crisis para moikhan sob bhal para ulabo karne Bhagwan ke asha kuri ase aro prarthana ase.